Добрый день всем хорошим людям. Слава Украине, живи Беларусь. Друзья, у нас в гостях журналист, редактор эфиров Еврорадио Змицер Лукашук. Огромное спасибо, Змицер, что согласились поговорить. Тем более такая... Мы поменялись местами. Непрофессиональный вообще любитель блогер говорит с профессиональным журналистом. И надеюсь, у нас получится добрая беседа, хотя я вас хочу помучить, если честно. Так, ну начнем с отказу на ваше питание отповедно живее вечно и героем слава Дяуй вам что так само звернули увагу на мою персону скажу адразу по шширости что про тое как запросить балаганова у эфир евро радуя так само неодноразово я тут так мерковаал плановал выбудоввал на дальнейшие планы мой и mmщик мне перадычна складае спіс таких топовых персон яких пожадана для повышения так, контента и смотрибельности як кажуць запросить у эфир і у гэтым списе в этом долгим лон-хлісте заўсёды прысутнічаў Балаганов Так что вы мяне опередили скажем так. Спасибо большое. Там есть один такой вопрос, мы к нему подойдем, но, наверное, на него буду я отвечать по поводу меня. Смотрите, я сначала просто хочу просто вас узнать, как о человеке, и с точки зрения профессии даже больше, сколько вы вообще уже занимаетесь журналистской деятельностью? Uh... Ну вот глядите, О 86 годзе адразу по заканчэнні шко я поступил на журфак Белага Ддзяжаўного уніитета. Фактычна с першага курса я пачаў супрацоўнічаць з універсітэткай газетой, которая так і называлась беларускі універсітэт. Я там вё свою сторонку, третьего курса я процевал уже фактично у одной из буйнейших газет беларусссии того часу газета называлась ну у левших традициях девян-х початку конца восьмидесятых початку девян-х годов газета называлась червоная измена красная смена которая выдавала выдавец и лечился это наше белорусские цик ленинского комсомола отповедно ну все же выдавали там партыйные газеты тому разом 8 с газетами іншими это была такая самая буйная молодежная газета то есть вот я там с третье курса процавал потом у меня был перапынок годов на в Uh, Мо быть, уже пасля заканчэння то еще я быў га, перапына гадоў на 7, калі я працаваў вельмі плотна с нашими беларускімі рок-музынтами, Б uh, дырэктаром гурта і по сумяшальніцтву аўтарам усіх тэкстаў рок-гурта крама. Вот. Ну а потым вярнуўся журналістыку ізноку,ця з музыками працягваю и супрацу и знаёмства и а, уже там пишу тому всемуму по просьбах а, тексты для песень Так что есть уже розные гурты какие спиваюсь мои мои тексты ничего себе мы к этому вернемся у меня такой вопрос самое свое первое интервью когда вы еще молодой студент вы помните кто это был? Нугулевогуле шмат было інтэрв'ю, ведаеце, калі я ўзгадаў сваю самую першую так мовіць, тады яшчэ это конечно не праца была, а супрацоўніцтва з газетай беларускі універсітэт. І там у гэтай газете мы вялі музычную старку з однокурсніникам. Вот целая палоса раз на месяц мы рыхтавалиую полосу музычную тады называлась она аудитория ну 7 и мы рабили интерв'ью с усі музыкантами як белорусскими так и замежными ну сенсі, там на той час это хутчэй за ўсё российские якія приезжали до да нас там минска с гастролями але покольки я уже с молодости был прихильником рок-музыки то отповедно побач с нашими белорусскими рок-музынтами это были размовы интерв'ью там с юрой шевчуком с ддт там с с гуртом зоопарк, с гуртом Ленинград, с гуртом там аквариум ну, то есть вот все это такое, что были абсолютно разные интервью и я бы не сказал, что я там памятаю уже особливокую значную такое потому что, Жур журналліы любяць починать менавіта з таких інтерв'ю з вядомыми знаковими людьми. Бзуумно, на той час вони былі такі дитячимі інтерв'ю. Ме Мне до гэтага часу щебры подкалывають що моимм любимым пытанням на той момант я задавал його у кожным інтерв'ю кожному рокеруно було такое цізагіне, рок як ідея умрет ли рок как идея по-русски говоря <соць> так, меня и сколько часу прошло с того с того моманта мне еще часам подкалывают ну что лукашукроккен загину уже до этого часу еще еще там трепыхается а сейчас тогда вот раз вы знаете больше 30 лет получается в топовые рок-группы, назовем Российской Федерации, у них же сейчас тоже разделение произошло. Одни zero группы другие против. Вы с кем-то из них до сих пор поддерживаете отношения или нет? Ну, я не сказал, что я уже так подтрымливал отношения с российскими музыками вельми плотно. нават сказал что у меня больше не склаліся ад односинены с украинскими гуртами у меня до гэтага часу вельмі такие добрые теплые адноссинены с со старого старого не памят уже кольки гаов знаёмства с братами гадюки а, вот. а с российскими гуртами ну у меня была симпаты и мы не один раз сустракаліся я на вот не подаровалсидим э, э, крамы это Юа Шевчук вот Юа Шевчук это той человек у якім я до гэтага часу не расчааваўся вот. ну так с астатними было это... как был человеком так человеком и остался в принципе как и макаревич да Вы с макаревичем пересекались э, ну с макаревичем давным-давно один раз пересекаліся потым не что у нас как бы ну и По великому рахунку там скажем так не было на годы не было текавости хоть я ведаю там и минника некалькі разов запрошали макаревич простоель у щавровских теплых от одноенных с нашим знакомитым белорусским дизайнером мааком вовой цеслером и цеслер меня некалькі разов запрошал и на уместные импрезы коли макаревич приезжал до его в гости но ну, не вот не супала скажем так и Так, ладно, сейчас уйдем в музыке. Давайте все-таки вы, наверное, сейчас, я не знаю, политический интерьер, я бы сказал. Сколько вы работаете уже на Еврорадио? С 2008 года. Ого. Это очень много. кто вообще сейчас формирует, вот мне уже интересно сегодняшний день, кто формирует на сегодняшний день редакционную политику, кто выбирает гостей, вы сами их обзваниваете, приглашаете, или у вас отдел работает и говорит, сегодня ты говоришь с Васей, завтра с Петей, а вот с этим обязательно там в 6 часов вечера. Ну, скажем так, я зараз буду открывать сокрытые кухни, может быть не ўсёй редакцыі а студ студії вот нашага так вот этих вот менавіта відеоэфіраў потому что безумоўно есть звычайныя радыные эфиры калі ідзе і музыка і там репортажы і навіны А есть вось гэтые эфиры Іось я менавіта редактор гэтых эфираў гучыць конечно гучно редактор эфира. Але э, ва ўсім гэтым э, рэдактарскім аддзеле, так бы мовіць, аддзеле эфірным, э, адзін я. Эсь, вот, я ёсць гукарэжысёр, который працуе на ўсе эфіры, то есть і са мной і потым э, працуе на звычайны радыёэфір. Ёс мшчык, які працуе на прасоўванні і дапамагае мне у стварэнні відоконтента, але адначасова працуе і на прасоўванне і з, з усімі іншими матэрыялами, тэкставыми, гукавыми і все астатняе. Так что далей можна зрабіць себе простую логічную выснову. Уся палітыка менавіта гэтай часткі, за якую я отказываю, відео, эфиры, размовы, эфиры отказываю я. Я сам запрошу я сам выбираю тему на якую варта было поговорить адповедно я потым под гэтую тему шукаю человека эксперта з які якім было не только мне цікаво поговорить о які... які был бы цікавы нашим уцучам отповедно я сам выбираю эксперта я сам яму телефоную я сам добавляляюся я сам складаю эфирный график вот и никто э, мне не указывая что мне могут подказать что гляди по этой теме в э, гэты эксперт классно э, давал интервью там умовно балаганову погляди он там вот э, шиковный эксперт но никто мне не скажет э, и николи такого не было что э, так, мы забороняем тебе гэтага человека запрошать те и э, абавязкова павінен запросить вось гэтага человека хочешьш тыці не хочешьш ніколі такого не было і я спадзяюся не будзе потому что ну у нас зусім іншая падыход до да гэтага пытання то есть мы працуем по тым стандартам журналістыики якім нас а мы все тут профі... ну пераважная большасць професійные журналисты як я закончую закончили журфак и які прычым закончилі яго вот, не зараз а там 15 там, 20 гадоў таму якімсе гэтыя стандарты журналістыкі вучылі і адпаведна э, я аддаю перавагу таму што мы павінны даваць слова э, усім і э, гэта я імкнуся рабіць апярэжываючы можа быць наступныя пытанні э, я скажу так, э, Вы выбор вельмі просты. Я думаю что э, вот вы так сарамліва кажаце вот я там пачынаючы блогер, не професіянал, но нават э, вы э, пагозіцесь со мной, Ка э, чалавек э, не стварае інфармацыйныя нагоды, калі ён э, ну как бы нічога не робіць, ну той же час хоча прысутнічаць у медыапрасторы, это не значит что мы э, павінны яго валачы у гэтую медую простостору и прыдумывать про что бы нам с ним паговорыць вот ты нічога не зрабіў ты ніякай інфармацыйнай нагоды не дал ну давай-ка мы с тобой паговорым для того чтобы было прадстаўлены э, усе баки ну умоўно беларускай палітыке мне такое не трэба потому что мне не цікава калі чалавек нічога не робіць то про что им говорить? А я сейчас вообще сделал проще. Я сейчас буду раз в два месяца проводить, вот как я делал опросы, кого вы, белорусы, хотите услышать. Мне дают там условно под 50-70 фамилий, а потом за них же голосуют. Я выбираю топ-20, кого хотят белорусы слышать, и в течение месяца с ними общаюсь. И спасибо, кстати, вам. Некоторые контакты помогли найти вы. За это вам отдельное спасибо. Хорошо. Вот если взять последние два года, только у меня я сегодня увидел больше 150 интервью с белорусами. Я, конечно, сам удивился себе. У вас, наверное, это в пять раз больше. И у меня к вам вопрос. За эти два года, вот если быстро вспомнить, какое интервью вам больше всего запомнилось? Какое самое такое эмоциональный отклик вызвало у вас? Ну, вы ведаете, тут есть разная ситуация. по-перше, апроч того, что я раблю вот это звычайные эфиры, якія мы глядим. Я адначасова яшчэ записываю интерв'ю это вот уже у запису ідзе, тому что вот все наши эфиры астатнія гэта про мой эфир. но у записы я раблю аўтарскую программу, такую, философскую действие дзе где мы с гостями разважаем про белорусскую нацию про белорусскую национальную идею спрауем разобраться с тымчаму вот белорусы такие какие яны есть чему для их для кого-то важно для когоости не важно нация самосвядомость незалежность ну и всеые пытания и тому как бы тут конечно есть поделки такі эмоцыйны потым ну вот под по двух гэтых узроўнях калі калі брать калі брать такія інтэрв'ю с кім мне можа быть самое такое эмоцыйное запамінальная некалькі некалькі было таких інтерв'ю напрыклад у мяне было я эоциное интервью с а, сестрой Павла северынца письменницей наставницей выкладшицей и так само вельмі текавой жанчыной Ганнный северынец коли подчас размовы а, ну то есть вот не ведаю я пытаниями своими те вот просто вот той ситуации мы дошли до того что ну как Так, такія эмацыйны накал быў што э, Ганна э, расплакалася ў прямым эфіры это было вельмі так кранальна потым было вельмі такое шыкоўнае інтэрв'ю з нашим сімвалам э, беларускіх пратэстаў э, нінайбагінскай э, выдатная проста жанчына і, э, выдатно с и говорили. Ну а так, э, вельми, вельми, конечно, вельми шмат интервью, вельми розные, и вообще я спробую сделать эмоционально и информационно насыщенными. Отрывливается тени уже э, мерковать нашим глядачам. Думаю, все получается. Раз растете, значит, все хорошо. Э, скажите, пожалуйста, а вот раз вы так долго в профессии значит вы знаете и ту сторону баррикад я так называю пропагандонов кого вы знаете из пропагандистов лично и вот что с ними произошло не знаю в изменении для вас взглядов их на мир вот за последние два года или может с кем-то вы поддерживаете отношения продолжаете общаться и говоришь ты мудак Коля, ты не понимаешь Эне вы ведаеце, што с... я сапраўды вельмі ж доўга працаваў, быў так бы мовіць парламенцкім карэспанзентам. Я быў акрэдытаваны пры з 2010 года і по 2019 акрэдытаваны пры палаце прадстаўнікоў Беларусі, дзе мы безумоўна, усе сустракаліся усе. Вот, как бы журналисты як державные так и не державные да о -го до двадцато года мы безусловно как бы так подкалывали ты вот державных журналистов посмеивались и над ними действием уже яны так вот подкалывали нас ал у нас то есть мы разумели что яны працуют на пропаганду что яны працуют на лукашенко працуюць на режим олег это был таки лайтовый вариант ось гэтага махровага прапагандыса, які мы зараз бачым паБТ, тады не было. І фактычна тых людзей, з якімі мы там у кулуарах парламента сутыкаліся на той час там, 15, там, 16, 17 год х фактычна зараз у пулі ну, не засталося, засталіся там некалькі чалавек. Але мы з імі фактычна не перасекались. Тыя больш старэйшага пакалення, ну, якія былі там мне бліжэй по ўзросту, з якімі мы там, как можа быть, дзесьці раней сутыкаліся на іншых імпрэзах. Я ўсе альбо сышлі, Альбо как бы сышлі з пула, Аальбо сышлі ўвогуле з вот, дзяржаўнага тэлебачання і дзяржаўных сМ і как бы, Таму э, тых вот, маладых ты азаронкаў, э, тураў, гладких усіх вот, от э, тых астатніх, Я абсолютно их не ведаю. яны не з тых часоў янысе пришли менавіта на вось гэтай хвалі двато э, -го года і это ну, тыя люди, якія, ну на мой погляд, да журналістыкі, маюць ввогуле неяке дачынение. то есть вот можно было сказать, что вы там працуете на режим, вы там працуете там, там я не ведаю там некая там больше партыйная ангажаванасць там те яшчэ что-нибудь но, но ёсць некие там все ж таки узровень журналки. У гэтых людей, якія пришли новые, а, у их нават базового узроўня журналисткага нема это чистая, пропаганда и поэтому про их говорить не матч чего и коли раней вот я скажу мы су, сутыкаю сустракаюющиеся действий на неких пресс-конференциях могли говорить ну ты конечно а бы что журналист но там там и повитаться там и там разом к вы там попить там те еще что-нибудь то это с породы тых людей которым вот ну как бы даже руку подать это ўжо... уже там ну, то есть не подали пробу. А вот смотрите, есть у них еще так званые, не знаю, можно их назвать политологами Лукашенко, не политологами, Дзербан, Шпаковский. Вот Шпаковский вчера пришел на телевидение Российской Федерации Путинастан и начал рассказывать, что надо уничтожать в Украине все ТЭЦ, надо всех жителей страны оставить без света, все железнодорожные пути разбомбить. В общем, всему мирному населению надо принести горе и тогда вот у Шпаковского наступит счастье вы что-то знаете про этих фриков пьюта немного или мало что с ними происходит и вообще когда будет лука перебываться что будет с ними ну, в принципе это люди каких такие доволи текавы бэкграунд что у дермонта что у шпаковского яны починали так само, Д там бліка до да, демократычнага руку, были завязаныя на моладзевых таких суполках нацыяльального характеру. Я не буду говорить там на националналістычнага, менавіта нацыянального, то есть нормальныя былі люди, якіх які цікавілі демократычныя каштоўности что стало триггером чемуму и на янились я не ведаю Ну может быть пошук теплого места может быть разумение что монетызовать мкнение там до да, Свободы демократы и незалежности не атрымается ближайшим часам Ну але вот шпаковский стал таким и конкретно с початку от лукашковским мазарос уже про московским глашатаем Дермонт за, называется западно русист ну такие вот дивны докладно дивный человек дивный политолог коли их можно назвать конечно политологами я не ведаю я думаю что хутчэй за все то же самое переобувание смена позиции, меня са словамі, Ну вы ж разумееце, што мы не моглилі інакш, у нас там сем'і, у нас там іпотека, у нас там яшчэ что-нибудь. вот там, мы помыляліся у лепшым выпадку, Але э, змена хутчэй за ўсё будзе и, ну я б не раю просто звяртаць увагу на гэтых людзей, потому что гэта не паліталогія, Гэта э, прапаганда, але з іншага боку і яны кажуць, Я, что от них хочу почуть их запросили на а, российские ток-шоу яны ведают что российские токп-шоу чакаюсь вот такого посыла яны они выдают шаканое просто здесь я иногда начинаю думать что они больше сотрудники российской федерации чем даже лукашенко а, ну так не сдаррма шпаковского зараз позиционирует как а, российского политолога и Вчера там, там, подписали Белоруссии. Политолог, центра там, изучения, ля-ля-ля, Белоруссии. Еще я хотел вас спросить, я сегодня с утра смотрел ваше интервью 2015 года, где вы попали в пол независимых журналистов, которым удалось пообщаться с диктатором Лукашенко. Вот спустя 7 лет что вам запомнилось из того интервью? Вот как вы тогда представляли себе диктатора и что сейчас думаете о нем? Вот что-то поменялось или нет? А вы ведаете справа тем, что с Лукашенко я, ну как бы так, сутыкался и знакомы давно еще до того, как он стал керовником Беларуси, когда он был просто депутатом Верховного Совета БССР, я калі были першые выборы белорускі я на той час працаваў на дзяржаўным радыю у радыастанции беларускаская молодежная культовая уже радыстанция якую тады у 94 годе закрыл еббеч а лукукашенко прыходзіў и біў себе кулаком у груди и кричал что як только я стану там кіраўніком краы я адразу ж верну все свободу журналистам нут назад беларусскую молодежную что он отповедано не зрабіў вот и тады до нас на эфир приходили усе кандыдаты у прэзідденты пазняки Капенко и шушкевич и лукашенко я как бы ведаю гостстых часов и как бы чаканнне у тых часов ну журналисты люди э, доволі циничные и мы там імкнулись разобраться э, у человеку у любым человеку любым политику заўсды и было зразумела что э, чакаать от его асабливо у таким национьном будаўництве на будаўництве национальной державы не варта а по потом мы доведаліся что от э, Не варта ад яго чакаць нейкіх зменаў у дэмакратычным накірунку тому э, сакртом ён для мяне не быў калі мы у 15 э, я до да гэтага часу до да 15 -го году до да гэтага інтэрв'ю не адзін раз прысутнічаў на розных прессс-конференццыях якія лукашенко даваў я задаваў свае пытанні адразу першая, прэс-канферэнцыя, якая была ў 2010 годзе, на другі дзень пасля разгона плошчы. Я тады таксама задаваў Лукашэнку пытанне наконт таго, што, ж, што адбывалася, навошта было рабіць гэты разгон і ўвогуле дзення кляю, бо на той момант кандыдату прэзідэнты Неляї быў збіты, звезены у э, хуткую у больницу хуткай допамоги да з якой он пропал і ніхто не ведаў дзе он знаходіцца Вот и э, я тады пытаўся уды пропал неляев где вот э, Ну то есть вот с того самого часу я выдатна по тым адказе які атрымаў Тады от лукашшенки что вот, Маўляў но ну, вас поклали мордай у глебу э, там там что тут такого страшного работа у вас журналистов такая быть готовым до да уся было зразумела что мало того что внимание этих чакання что ён принес некие измены до да лепших там ну мается на вазе демократизации украины что у его почали вот гэты штучки и Дектаторскія ўсё больш больш вылазіць. Ка ён раней там можа быть 10сьці спрабаваў их прыхаваць, 10сьці там, там зарытушаваць, не дэмонстраваць уже так ярко, то тут яны пачалі вылазить. Он начал этим гордиться даже да? да, да, тебя згодны, Ён пачаў гэтым правірировать і гэта пачалося пачынаючы где-то вот, з десят -го года потихху. в 15-16, ну а двадцатый год уже конкретно показал, кто есть кто это, и он пришел до выяснения, что вот это вообще заигрывание, спробы сподобаться, никому не потребные, никто уже в это не поверит. И маем, что маем. Извините, смотрите, я <соцентреская> с утра сделал в телеграм-канале анонс, что вы придете ко мне в гости. Вам набросали больше 50 вопросов. Мы, конечно, все не успеем обсудить. Я людей попросил проголосовать, какие вопросы они хотят, чтобы я вам задал. И на основе голосования я вам сейчас по порядку топ-10 вопросов зачитаю. Хорошо? Да, Калилас. Так. Начинаем с самого лидера. Какая она, белорусская национальная идея от Змитцера Лукашука? Uh, каж так uh, Ну у мяне есть своя нацыянальная ідэя свое бачанне докладней uh, нацыянальной ідэі але uh, яй пришел до да высновы что uh, докладней такучитьучить uh, мой отказ на гэта пытание так калі uh, я uh, калі мы зразумеем, что нашу программу ідея X уже можна закрывать, то апошнім выпуском программы, Я зараблю интервью с самим собой де сформулюю свое башен не национальной идеи до гэтага часу ну скажем так я не хочу просто навязывать может быть свое бачаение своим гостям и тому я не отказываю на гэтае питание але я лечу что национальная идея нам абавязковатреба иметь что я на в можа быть не канчаткова у нас сфармулявалася але мы до да гэтага блізкі Ну івогуле беларускаская нация ёсць я ў гэтым перакананы Но на ўсе астатнія пытанні давайте лепей слухаць разумных людзей глядзець праграму іэя X а, а сваё бачанне калі яно не прарываецца ў маіх пытаннях то а, я сфармулюю троху троху пазней До. так вопрос второй питание до змцера что вы думаете на конт сахащика доли с доли это сможет так, сможет вот питание ну с сахащиком я сустракался только один раз на конференции новая Беларусь в Вильне». мы там з им познаёмилисься до да гэтага часу я про яго ведал я бачыў его зворот які он записывал у двадцатым годе я как бы штосьці читал про его интерв'ю его глядзеў але мы зим не были знаёмыя размаўлялись ім только два разы и адповедно скласці свое нейкое уражанне ну достаткова складана але адказаць на пытанне ці зможа ён. Ра разумееце, тут жа ж не толькі ці зможа вот, вот, як ён як чалавек, як прафесіянал, вот, ці зможа ён ці ажцца слабак, але шмат залежыць жа ж ад сітуацыі і не толькі ад яго аднаго. А, таму что тое пра што мы говорим ці зможа ён стварыць, Ну, можа быть нават нацыянальна вызваленчы рух ці умоўную там вызваленчую армію такую умоўную армію Андерса Ну один не зможа А ці будуць у яго людзі якія дапамогуць яму разам з якімі ён асіліць гэты шлях Ну я пока сказаць не могуу Я спадзяюся, што у гэтага чалавека хопіць сіл, аўтарытэту жадання гэтым займацца і ну у яго атрымаецца, прынамсі, закласці падмурак фундамент для таго, каб такая армія не армія, ну, скажем так, нейкі падмурак для нацыянальна-вызваленчага руху, там ці нейкая база яна была створаная. Д думаю, што ў яго можа гэта атрымацца. Дякую. Третий вопрос. Когда Змитсер пригласит Александра Рыкова на беседу? Украинский блогер на белорусской теме – это редкий интересный гость, особенно сейчас. Было бы интересно узнать. Друзья, можно я Змитсер отвечу? Меня приглашало Еврорадио, меня многие приглашают. Я, наверное, всем вежливо отказываю, потому что я психологически не готов. Я же открытый человек, разговариваю очень много, и меня два года назад пригласила наша Нива, я себе ехал в машине, два часа с ними разговаривал, но у меня такой осадок остался, что я был не на интервью, а на допросе с пристрастием. Вот. И я так скажем, разочаровался давать интервью, что сказал, что, наверное, еще не время. И я ни блогерам не говорю, ни с кем общаться. Поэтому тут извините Еврорадио, извините все, кто меня приглашает. Я психологически, морально еще просто не готов давать сам интервью. И я не считаю, что я настолько знаток во многих вопросах, чтобы высказывать свое мнение где-то. Я скромно на своем канале делюсь людьми своим мнением и задаю вопросы тех, что интересует Беларусь. Поэтому прости, Змитер, я сам отвечу, хорошо? Просто ну, может, может быть, у нас, за у нас зараз, воз, подчас этой размовы с... Александром такая ментальная сувесть установится, и он проникнется до меня довером и скажет, ну ладно, Смитер, деле, там, деле того, вот ты до меня пришел, а я до тебя приду. Поглядим. Вполне, возможно. возможно, посмотрим, да. Так, вопрос четвертый. Як Змитер бачит организацию медиапросторы у незалежной и свободной Беларуси, как позбегнуть будь-якой монополии на СМИ? этим но ну, я не думаю что нам трэба думать про нейкую организаациюю менавітавогуле я как бы лечу что як только у нас буде Мачыость нарэш початьбуддавать новую незалежную демократычную Беларусь первоешее что трэба зрабить гэта закрыть нафиг миністерства информации заколотить в окна там теми самыми дошками крыш на крыше сказа все ідите копаць бульбу, копіць уже займацца фігнёй. потому что міністэрства інфармацыі это прыкмета менавіта аўтарытарных, таталитарных постсавецкіх краінаў.Ндзе ў нормальной демократычнай краіне вы не знойдзеце міністэрства інфармацыі. Вот. Поэтому а ўсё астатняе просто трэба дать свободу свобода тут у дадзеным выпадку гэта не только свобода там сми свобода журналистов это свобода рынкавая это свобода экономики как люди могли зараблять коли люди пачну зараблять люди пачнуть укладаться и безумоўно у такой ситуации коли есть ни один олигарх Ёсні, ад, монополі, кампании, ўсім, ёсць не нема одной монополии нема одной компании якая уволодая усім а есть шмат людей якія здольны укласціся тады мы будем медь и э, там скажем умоўно кажуши ты там телебачанне там те радио те газетыими уладальниками з'ля там некий олигарх там ти медиомагнат тешехтоначасова мы будем медь и и такие структуры як BBC, якое фінансуюць менавіта грамадзяне. Мы будем мець маленькіе незалежные радио, там якія-нибудь ці газетки, там ці яшчэ что-будзь, там ці телеграм-каналы, якія робяць энтузіасты за свае грошы. Іось менавіта гэтае, калі будуць шмат усяго рознага і кожны робіць, Uh, все что адпавядае яго жаданнем яго магчыммасям яго прафесіяналізму гэта і дасць uh, ось тою uh, каляровую фарбу журналістыкі пра якую мы марым калі можна хочаш ты uh, даведацца uh, там пазіцыю я не ведаю там ось гэтай парты гэтых партый ну, там кансерватараў ты чы читаешь гэтую прэсу ты хочаш там там uh, іншую даведацца, вот табе гэта, ты хош что-нибудь жареного жтенькаго, ты читаешь гэтае. Ка было рознасць магчымасцяў і рознасць поглядаў і гэта дае магчымасць тады потым выбіць і будаваць сваё меркаванне. Оось гэтые пишутць, показваюць ад одну падзею вот так. А гэтаось гэтак, а третьее по- гэтаму вот. І ты можешь поглядеть у все варианты и зрабить свою выснову хопить уже этих э, как бы там як вы бачите як можно структурировать да нияк нетреба структурировать она само структурируется само зноййде як э, дойсти як дать як зрабить уголовное как не было монополии будь то монополия державная будь то монополия э, я не ведаю там там одного нейка одной нейкай кампаі ці яшчэ что-будзь розность поглядаў розность магчымасцяў рознасць інфармацыі дякую так пятый вопрос александр не лука спрашивает как вам де марш агурбач на белсаати да, так понимаю сказал... это когда прообзона говорили дай я б не сказал что гэта Дзі марш это э, звычайная э, как бы не спроба человека доказать что ён правы а уж те вакол не правы да, э, э, принципе и коллеги э, нормальные спрабавали поставить на место але э, ну у меня такое отчуванне склалася что яна разумела что есть есть яе на чым подловить что э, она не права, что она подставилась этом концертам и тут была спроба просто перекрычать обвиноватьить усім это ведаете коли ну, э, ты в нечем не правы, але хочешь перакинуть вину вину на інших людей ну, э, пошла калі там жартовать то это когда в аўтобусе там кто-нибудь обгадивўся починая казать на, на других что вот, как, как же это ты вот так мог поступить. Так і тутна просто перакинулвала перакрыківала і абвінавачвала ўсіх. поэтому да не трэба увогуле звяртаць как бы на яе увагу чалавек які ну дзіўным чынам заявіў про сябе мае нейкіе амбіцыі, ці адпрацоўвае адпрацоўвае нейкую там павіннасць загад ці яшчэ что можа быть за тое каб яе там не выдали у Беларусь, Вот я наробить то, что как бы ее и подказывают там, ребята с отповедных служб. Хороший вывод. Согласен. Так, Дмитрий спрашивает, будет ли журналистское расследование по поводу, первое, фондов, отказывающих проводить аудит, целевого использования грантов, зарегистрированных на работников офиса загадочных фирм? беларусы прогаласавалі хотят от вас журналсцкаго расследавання. Ну скажем так, ягод такого расследавання зрабіць не змагу, але ёсць у нас журналісткі расследовательскі центр. зе журналісты, якія спецыялізуюцца на менавіта журналістцкіх расследаваннях, и я абсолютно за тое как журналисты расследованики профессионалы менавиа журналистских расследований зрабили свои свои высновы собрали материалы а материалы как вядома журналисты для своих расследований бяруть абсолютно с розных крыниц починаючи от справадатьч у податковые службы и заканчивающие анализом интерв'ью скажем коли да какие даются ты эти іншие там кіраўники фондов партыйных там неких структурці еще что-нибудь тому можно сказать что я спрыяю таким расследованием коли журналисты возьмутся у меня в эфиры были той же самый франаячерка той же самый андрей стрыжак той же самый алексей лявончик якім я задаваў усе гэтыя пытанні і ад сябе і з нашай каментатарскай, Таму што яны таксама прыходзілі гэтыя пытанні у нашыя каментары. Мы атрымлівалі ад іх адказы, кайй журналісты расследавальнікамі разам з можа бытьць, з псіхолагамі прааналізуюць гэтыя адказы і пакладуць свае высновы, Так само у гэтай сухо расследовательскі матэрыял. Я буду толькі за і я, я гэта падтрымліваю. Дякую. Такопро номер семь. Как вы видите, Елена спрашивает, как вы видите дальнейшее развитие событий для Беларуси. Я веру ў перамогу. Я веру, что гэты режим не вечны у любым выпадку. Я веру, што мы ўсе вернемся на радзіму і што мы будзем сумесна будаваць новую Беларусь. Я ведаю, што на гэтым шляху нас чакае вельмі шмат цяжкасцяў. як звычайных цяжкасцяў, што не ўсё так хутка, што рэым яшчэ ў сваёй агоніі пакалечыць, лёс шмат каго что шмат комуу яшчэ давядзецца з'ехаць у Беларусь з белеларусі шмат комуу шмат хто потрапіць за краты Але я веру, что все это скончыцца, что мы пераможам і потым пачнется таксама таксама складаны час потому что безумоўна казаць пра тое, что як толькі муры рухнуць Лукашенко, сыйде яго знясуть то адразу прыйдзе наступить счастье и мы заживем у новой казаччные беларуси безусловно так не будзе буде яшчэ шмат розных складанастей еще невядомакойких складанастях чакать от россии и тут конечно важная роля украины накокі моцная на зломить хребет этому медведю мо он еще там нешта рабить как подтрымать аба оборонить ну уже может быть не лукашенкоский режим але не выпустить беларуси своих екиптев вот. але я веру тое что что все изменится доша очень хотелось бы ну, так и будет естественно но да але... просто в Ча да, Ча это зойме і калі мы а, у 21 годзе з'язджалі сюды то у аптымістычных прогнозах мы з'язджалі там на год у там не вельмі аптымістычных прагнозах мы з'язджалі гады на два. Зараз я бачу што канешне ужо амаль что там как ужо бы, год прайшоў близзіцца другі вот, Ну, что не так еще худко, как нам хотелось бы, не так еще легко, не так еще оптимистично. Но треба верить треба делать все, что можем для того, чтобы это наблизить. Все зависит только от людей. Э, так, вопрос от Ника Джи. Почему Змицер Лукашук не задает острые вопросы собеседникам? если они имеют отношение к офису, кабинету Тихановской. А если вдруг и задает очень редкий, но очень острый вопрос, то почему Дмитрий не задает сразу уточняющие вопросы, когда же видит, что собеседник уходит от ответа? Ну, что ж тут... оправдываться я так думаю что не не варта едине что могу сказать что коли бы з'явились от такиеось претензии что я там скажем там кому я отдаю больше часу там те комусти задаю не такие пытания специалисты меды эксперты с пресс-клуба с медиа айки дробили обмысловое доследование эфиров евро рады так вот я просто одно с Одну, одну з выснов э, агучу гэтага доследования. было за, э, за, за мінулый месяц зроблена. все эфиры проаналізаовали. То за мінулый месяц самым вострым инінтерв'ю было прызнано, хотя у той час у мяне было інтерв'ю і с валерыем цыпкала, и с Воникника цыкала, с іншими палітыками такое самое вострае инінтерв'ю по меркаванню меды эксперттов было с франаком печчорком вот сдавалось той кому як там цыкала кажа продаўся лукашцук разом з еврора раду вот кому павінен был бы задавать лагодные пытанні и абыходзіць усе вострыя пытанні ці свосты их выбирать самые мягкіе и как не показать уже сам зусім продавшимся але вот як показал ты эксперты самым вострым и 10 может быть нават занадто вострым было бы менавіта з ім ну что тычыцца уудакладненняў коли я чую что на пытанне не отказали ніяким чынам калі я чую чтобы спрабуюць сысці от пытання и а там пачать разваждать на некие іншие темы я заўсёды человека вертаю я заўсёды кажу что я ад вас отказа не пачу все зразумела але скажите вот удокладнить егоось гэта ну коли люди кажут что может быть не хапая ну можа и не хапаю у кожн на свой погляд мне поддается что я сппробую там и мне самому текало вот так подловить человека, что ты ему задали пытание, и он не отказал, там, тебе, там, спробовал сысти, а ты его зловил и вернул. Мне это текало, я журналиста, тому, ну, ну, не ведаю. Э, так, аккаунт усих витаю. Мне просто интересно, Дмитрий, когда ведет свои репортажи, не хотелось ли вам дать подзатыльника собеседнику за очевидное вранье, которое вы чувствуете? Ну это не нашы метады задаваць падзатыўнікі беза. У журналіста ёсць іншыя метады, яму задаваць пытанне, яму паказаць кім ты з'яўляешешься. ведаеце, мне было скажем, вельмі прыемна атрымліваць по выніку там інтэрв'ю дописы от ад людей адких там может быть не чакаў что вот так вот будет будуць нейкие ухвальные словы коли там мне писали у прыват что дяуй за инінтерв'ю ты здолеў раскрыть гэтага человека и мы там зраумме что он себе уяўляет тому ну дать подзатыльник хотя калі я вяртаюся послеля таких інтерв'ю домоў мне жонка заўсёды кажа Я табе на працы малако даюць за шкоднасць, як можна вытрымліваць гэта. Ну, скажем так, я даўно у той прафесіі Я дастаткова цынічны чалавек. Я разумею, што з таго боку сядзяць ну, палітыкі, якім хочацца там, альбо штосьці схаваць, альбо не сказаць, альбо больш прыгожа сябе паказаць. І поэтому я стаўлюся да гэтага з такім гумаром і разуменнем і жаданнем не даць ім зрабіць тое, што яны хочуць. работа такая. Это Так. Оладзімир спрашивает как часто вечерка или кто-то из штаба обращается к вам с просьбой написать о чем-то или обращается к главреду а ониг змицеру ну давайте быть шчырами то есть часам бывает такое что до мяне звертаются ну гэта не не про штаб празмова а просто там, с розных абсолютно структур это может быть и и координаоцина совета из народного антикризного управления Лаушки из инициативы честные люди которые извертаются и кажу Зтер погляди вот у нас есть такая инициатива ти не хотел бы ты кого-нибудь вот про эту инициативу поговорить с кем-нибудь вот мы проводим такую акцию вот у нас такое мероприемство и с таким же самым поспехом до мяне звертаются и музыканты и скажем так организаторы мерапрыемства там с молего белорусского хаба или там с беларускаского дома какие кажу мы проводим такое мерапрыемство может тебе было б цікаво и отповедно я сам проглядаю такие пропановы кальяны з'являются и выбираю цікаво нам гэта не цікавый не только нам але и мне асабіста на такую темуу паговорыць альбо и самое галоўное ці будзе это цікава нашим слухачам и гледачам гэтая тема и тому это але вот дарэчы со штаба аккурат таки с тихохановской ад их нават таких прапанов ніколі не поступала вопрос был часто или не частоо ответ никогда от от офиса конкретно там у з митер там ти там нашем уголовному редактору а, не от, про офис конкретно франок вечерка конкретно франок вечерка ты больше нико ни разу не звертавших это я вертаюсь до фран к причем кажу франок я ведаю что у тебе шмат справ коли ты можешь прийтисти до да нас у эфир потому что вельмі шмат пытаний накопился и у нас и у наших гледашоу извычайно с франыком мы плануем сыходщийся какого графика и Мачыма нават там на два на три тыдні наперад хотя звычайно мы працуем с колеслёс вот может быть так что сёння рацай з'явілася нейкая на вина после обеда мы уже робім эфир на гэтую темуу а тут даводится вот так вот как бы там плановать и просить самі э, не офис не тым больше франак ни разу не выход ну на мяне и не как выходил нам на, на Хэллоуина редактора, который потом пришел бы до меня со словами и сказал: "Тут до меня франок звернулся. и поэтому надо. Вот я вижу, что ты не хочешь, ну давай Тихановская придет на свой эфир. Вот такого не было. Час пролетел быстро. Еще 37 вопросов от белорусов мы не задали. Я надеюсь они напишут комментарии, что они думают по нашему интервью. Если поставят плюсики, я вас тоже еще раз уговорю через месяц продолжить этот диалог. Мицер, огромное спасибо. Знаете, слава Украине, живе Беларусь. Я еще хочу сказать отдельно огромное спасибо ЗСУ, потому что они не только спасают мою Родину, наших деток, нашу страну, а они... Как во всех інтерв'ю мы сталкиваемся, дают надежду уничтожыв пуцінізм прибіць луккашызм. героероям лаа зараз я ставлюлю на першае месца гэта, потому что сапраўды подписываваюсь под кожным словом наконт хлопцаў з ЗСУ. У мяне там дарэчы зараз ёсць таксама знаёмыя сябры мае ў украінцы яшчэ з 14-15 года якія зараз ізноўку пайшлі на фронт якія зараз на фронтце таму усім ым прывітаннем Слава У Україніне жыве Беларусь Дякуйй вялікі вам